Бүгін аммаға лууз бағылга Николай Архипов сари бетранден кытты куристе. Сари у отулануттан чагайба ка херелеспитыты кырча астырга бүгін ағарда келкет анынна. Бетрандер районга ту хуле хамназ барарыни хиттилер, ара асентрия хиргер бопростыргар бағылг санатны инстанастын алыр. Бігін луузка тюет сари 290-тыл бетран алыр. Кинлер улуу ситар бары э декадагы далыны бу агыдойдылар көмөскәчләренең күндәрнән билеген әлеге арас таһамнаҡ җаһанлыр иделлә торалар, концертлар балалар, осколага тел бетәрәндәрен, өле бетәрәндәрен бу салдаатты эген осколалар гөкәртсә һи җетчатларга маршровка, осколаларга арас күрәхтә һилер билеген дигән без